Díomh a fáistí Muinteoir Gianna anseo ag léamh nuacht RG1 seo a cuaig. Tásúla an gúis go maith le áling atáin agus ina iontach de híine atáin. So má nuacht ná bhí mé an seo inniu agus ag an scoil agus cheannig nééisú talún áling féiceir thu siúd ar bháil cean agus fioc mé bláthanna fiána a go siad go deas. Yeah. So sin manucht so seachas sin bhí seachtain óíochta a bhíon fáistí agus bhí si an gnáach bhí Conor Mackey deagfáil, bhí sé ag an trá lei sé leabhar Tom Gates an seachta Chicago agus dúirt sé go mbíonn sé ar hiúlóid le mána gach lás na parcanna. So maithú Conor go háling tú eáil an sna Greengraph. Bhí Diarmuid a deagfáil agus bhí ansa meige in san seachtain óíochta. Bhí sé gnóthaigh go gobar le comach ar na tuirgeanmh ar fad agus freisin rinne sé obair breise thóg sé líonantar of pizza le sup sin an simú Diarmuid agus an bhirt acu rinne siad. Bhí siad ag bacáil agus rinne siad 5 pizza tá na Greengraph húsarna má sibh agus tásúla go raibh siad blasta léir go bhfuil siad imethe is a bhútlaí. Cána eile bhí bé sé tá mé chun é a chuir an app freisin rinne Diarmuid teach-Nuacht faoi Sergio Aguero agus so draga sé deist agus tá na teach-Nuacht freigraí bé siad le feiceáil ar an app freisin ar an leathanach ranga ar an app. Okay. Bhí nua a deagfáil rinne sé an tuirgeanmh airgid a ní, so is léir an picúir nua go raibh tú anna fuamach leis an meach a leag tú amach an task óíochta sin maithú nó go tháinig tú eáil agus tásúla go bhfuil tú fósaí deasa. Béilí maithú tháinig mé na Greengraphanna óíochta freisin bhí tos agus ní an gnóthach ag obair ar gach ile cean is léir agus cúpla cín breise má sibh. Alice bhí tas ag obair ag lurig mionan bhíthe ag gardín mamó nach bhfuil gardín mamó go háling. Agus an teach mionan bhíthe freisin tá si sin do creta nach bhfuil an táirt Aberdeen le mamó ó Múinteoir Gianna. Óhan bhí tú deaghfuil gach lá an teachtain seo le haid seachtain óíochta maithú agus bhí de Greengraph suas gach lá. A rinne óhan an tuirgeanmh leis an túr rinne sé é le leabhachán agus bhí an ferganmh sin an láidir. Maithú ón rinne tú an job leis an óíocht agus cad eile dúirt sé gur dheisiigh sé a rothair é féin maithú óhan tá tú tá mórthir briste faoi láthair más mala teachta agus má rothair a dheisiú freisin bé an bhuiig. Maithú Shona, Shona Greengraph's Chakra Margin, the Fankoga, a rinne si don breakfast don chlánar fad, ní gan ein car. Shona the ochras an downer nar chunig mé na Fankoga sin bhí cuma áling arthú má chalín agus rinne Shona freisin from do Victor. Bhí sé rinne si é le paint agus tá sé banjar tá sé go háling a rís chuirmé an Greengraph sin suas ar an app inis sa beic sé an faoi nám tá sibh sé ag fécinn deir. Sin an nuacht ar fad go dtí seo ceapam. Tásúla agam nach nearna mé dearmid ar aon duine nó aon rud ach más rud é gur go nearna den cinnte é rálum seo riomhfast thugam. Agus ben chéile ar Zoom again cúpla seachtain tá agsúil go mór lei siad a eáil agus buin soltas an deire seachtain na fada tá green ag tainmh agus fecim go bhfuil sé cinál gríomhar freisin sa bheith sin go deasma tá sé an te. Páistí tá agsúil go mór lei siad a eáil arís níl Kitty Hart fa méid smíanamh í haspáinte ach tá sí imethe ihallach arís ba dúirt sí meow freisin. Slán go fóill.